hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan zong caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih a kan pek i tuzaan ah hika Vaurawng team hna le CDF Zophei leikap in hika Pu Khok Lian advisor ka hin a rak ṭhu kho i tuzaan ah CDF Zophei DS le council member a simi Kati zong an line a ṭhat lo caah an rak luh khawh lo bia a si. An umnak hmun line a ṭhat si ahcun a rauh hlan ah an rak lut te lai. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i a dammi kan si rih i kan miphun dothlennak caah thazaang chuah kho dingin a nung rihmi, a dam rihmi kan si. Damnak a kan petu Pathian hmasa bik ah amin kan thangṭhat. A rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. Miphun dothlennak kan tuah lio ah hin harsatnak phun zakip a tlun tikah cheukhat cu lungdong le beidong in hnabeiseinak nei lo, ruahchannak nei loin thachiatnak in a ummi tampi an um tawn. Minung kan si bantukin kan der caan, kan ṭhawn caan a um. Hi bantuk lio caan ah a ṭhawng deuhmi nih thazaang a dermi thazaang pek hi a biapi taktak. Cucaah cun kanmah le umnak hmunhma pawngkam cio ah innchungkhar ah maw kan umnak khua cio dirhmun ah pawngkam ah kan miphun chungah kan dothlennak kong he pehtlai in thazaang a dermi le lung a dermi an um a si ahcun thazaang ṭhawng dingin thazaang a pe khotu ding si ding kha tuzaan ah a rak kan zohtu mipi dihlak hawihlan bik ah van in cah ta hna ka duh. Vaurawng phei share tuah ding le follow tuah ding le like tuah ding kha mipi nan sinah kan chim lengmang mi kha kan nolh ṭhan lengmang ko. Follow kha atu kha thongkua le 700 kan tling maw? Ka van zoh thiam lo i zaruk tiang kha cu ka zoh i thonghra kan tlin in cun kan vau rawng phei kha phei bak pakhat a kai tinak a si i thazaang a hon nei a nung deuh tinak kha a hnah a hon corh khawh tinak kha a si. Cucaah cun follow thonghra kha a biapi ngaingai. Cucaah vaurawng phei follow tuah dingin kan in nawl kan in nawl rih ko hna. Asiahcun tuzaan hi hika hmunhma ah kan upatmi ram le miphun caah nihin ni tiang rian a ṭuan i CNF ah caan saupi ṭuan in nihin ni tiang ram le miphun caah CNF ah rian ṭuan in a ummi Pu Kho Uk Lian hi kan ralkap hna an rak luh khawh lo rih caah khan amah hi a zei si hmanh si le emergency in rak ṭhu ko tiah kan hei chawnh i hika hin Vaurawng team zong upat ṭihzahnak a kan pek si lai kan zumh i cun CDF Zophei zong siseh miphun dothlennak caah aa biatakmi a sinak a langhnak le a herhnak hmunhma ah a herh ningin a cawlcanghnak a langhnak a si. Tuzaan ah hin a cungah kan i lawm khun. Cucaah cun tuzaan ah Pu Khuk Lian nih a kan telpimi kan i lawm taktak ti kha van chim hmasa ka duh. Tuzaan atu lio hi kan nungak pawl hi an dam pah lo dih tikah hlasak kho zong hi kan harsa ngaingai. I Meli Sui zong hi a dam pah rua lo i zeidah kan lawh lai hla hla in kan dong kho lai maw? Ka van ka van i tim ta deuh la bia van chim hmasa seh law. Okay. Cuti si ahcun hi ka minung tampi a rak ṭhumi kha nan um i kan ralkap pawl zong kan van hngah pah hna kha a si. I atu lio CDF Zophei caah tlang kan hon aunak kong he pehtlai in Pu Kuk Lian kan van sawm lai mipi sinah sawmnak tuah ding. Zeidang bia cu tampi chim rih ding si lai lo i mipi sawmnak hi CDF Zophei dirkamhnak hi zeitluk in dah herh i atu lio operation kong he pehtlai in pehtlaih ning le bawmhchanh an herhnak kong dirkamh an herhnak kong kha mipi sinah sawmnak tuah ding in kan van in sawm. Ka lawm taktak Pu Mawi. Tuzing ah mithmai pan le lawm in kan i tong kho ṭhan hna. I kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak kip ah Pathian nih kan hruai. Der lei kan pan lo. Khawmnak lei kan pan thluahmah, hlawhtlinnak lei kan pan thluahmah. Cu kan pan thluahmah mi tete cu van i chim pah hau. Kan Chinram lawng si lo, Kawlram pumpi ah zei dirhmun na kan phanh ti zong kha chimnak caan hna kan van hmang pa lai i cu a bikin in tuzan cu tunai i Pu Bawi chim bantukin in CDF Zophei dirkamnak ca he pehtlai in bia kha chim deuh hau lai ca cu cu zong cu tam deuh i chim kan i tim te lai. Tunai tu tunai chim bantuk khan in atu zing hi Zophei CDF lei in defense a tlaimi Pu Benjamin le council member a simi Sungsung rak thu ding in sanain in an line that lo caah a si. Kan mipi vialte nih zeitin dah si aw tiah nan van ti sual hna lai a that tik paoh kan join than lai ti te zong ka van chim than ka duh. Cun CDF Zophei dirhmun te ka tlawmte keimah ka theih tawk te ka van i chimh hna lai i I kha hlan ah khan keimah ka dirhmun te zong kha tlawmpal van chim ta hna ka duhmi cu kei hi CNF ah Central Committee member cu ka si. Cun in CDF lei zong ah hin in advisor a ciampi in in rian pekmi ka si. CDF kan fa kan nau le zong nih an van dirh ka te khan in chawnh le biak cu ka hei si le theih tawk khan in ka hei chimpi ka hei ti pi pengmi hna zong cu a sir ve hrimhrim. Hi dothlennak hi cu phuai khat phuai hnih lawng nih a ngah lo. Myone kip pengtlang kip dir lawng lawng ah luthu tawhlan yi kawl nih an ti mipi dothlennak a chuah lawng lawng ah party pakhat bu pakhat lawng cun tei ci salo. Mipi dothlennak lawnglawng in in tei khawhmi ralhrang an si timi ruahnak khan in ka kip kha ruahnak rak pek si. E Tidim lei zong khi takhan in tiah kan i chawm bia hna a dangdang CDF phoih kip he zong kan i chawm bia hna i anmah le an hmunhma cio ah zumhtlak te le thawng ngai in dir hna seh ti lamang kha chimpimi le relpimi cu si e ti te kha theihtan rak van i tuah pa deuh ka van duhmi cu si. I tutan hi CDF Zophei dirkamh a hauhnak te hi nan theih zapi nih nan theih bantuk lungkhar tlang lungkhar i kahdohnak cu tu hi zarhhnih lei a van lut cang zarhkhat a van lonh cang. I lungkhar hi umtu ning cu Zophei tlang van chuahnak lam bak a si Hakha van kalnak lam bak a si i me lungkhar khemh tim lengmang lungkhar tlang timi khi a biapi a ngeitu dirhmun in a dirmi cu Zophei CDF te khi an si. Hi Zophei CDF an dirnak cung ah khin in CNA nih ralbawi an tlaihpiak hna. Cunin Hakha CDF, Thantlang CDF, cunin Lautu CDF, Mara, Zotung, takhan in midang vialte zong van i bawmh cio kha si. I khika i inn ngeitu dirhmun in a dirmi khi Zophei khi an si. I van bawmh cio cu si cu si e. Mah cucu dirhmun te si caah lungkhar timi khi Zophei khin in tikhin in thuk pin thuk bik dirhmun in aa tlaimi hmun le hma te si e ti te kha kan chim ka duh. Atu khi kan theih bantuk in an i kahdohnak khi thla 11 lei lut cang. Ani ko July thla khan aa thok i July thla khan aa thok i atu vei ah hin cun in hi June thla kan phan than cang hi 2023 thla 11 chung an i thua cang i maka i an i kahmi kha tam tuk cang i kha kha cu tampi ka chim ti lai lo. I dirkamh an hau taktak ti lei tu ka chim ka duhmi cu si. I phunphun ruangah khan in atu bantukin vau ruang in van aupi le fan kawlpi mi khi cu atu hi a si ko rua ka ti. Kha hlan kha cu kha bantukin aupi um lo. An salo Pathian nih zaangfah hna i ka chung vialte kha cu tu hermi le tuan hermi cu he tiah tei in rial ve i hawi le bawmhnak le hawi le he ṭanṭinak khan in tu tiang cu lungkhar khep kha lungkhar tlang kha tu tiang khan ṭhing khawhmi ka si. Atu kha maka lungkhar tlang i tlangbo tete khe min an pek hna i L 1 2 3 4 5 tiang ah min an pek hna i thei bantuk khan 4 tiang khan lak cang i nizan ti ni ta le 13 12 13 tlaipui tiang kha atu zing hi a donghnak a tangmi L5 kha atu zing dei hlan i an thuat than ciammam mi tu hi na kap len ko tu hi zeidan law lai ti zong hi nu le pa nih biatak tein thlacam piak a hau ee ti ti zong kha van chim chih ka duh. I maka hmun te khi Kawl ralkap lei zong nih lak hrimhrim ding in atu tan cu an ngeihmi thalazang a dih um ek bak in an chuah. Van lei an kah ning hriamngam hriamnam a lianmi an kah ning cunin hi ralkap pawl nih an kai hnawh ning hna a ti tuk. L4 tlang an kai lio hoi hna kha cu a hmaisa mi kha cu an rak ṭhuat hna i an neih tuk an si cang tikah cun ngaihthlem i kah si an thi ngai. Mah cu cung cun an kai ko. Kai ṭualmal ko. Cuticun in Kawl lei pawl zong hi an rak ṭang taktak. Hmanhsehlaw kan ralkap le pawl zong an ralṭha. Pakhat hmanh lamnak an nei lo. Takhan in an kah thluahmah hna i ve ah fawi le bai cu an la kho lo. Ceilak te an thi ve, ceilak te an hliam ve. Hakha sizung hna cu ralkap hliammi sizung an khat ko ti hna kan theih. Cu dirhmun cu an si. Cu lio ah cun in mipi lei zong nih kha dirhmun te kha van theihthiam in biatak tein van dirkamh hram ko hna u. Ti te kha van pe ka duh. Cun hi vei pawl CDF pengtlang kip zong nih nan pengtlang kip in van i thawhmi hna lungkhar tlang van i thawhmi hna caah khan in he tiah thalazang van chuah chin cio. Atu khi mah lungkhar tlang khin in bu ruk bu sarih an si. Hmanhsehlaw zapi te khi CNA hruainak tang an um dih. Cucun cucun timi ah khan in cun anmah le peng le tlang cio khan in an meithal an hriamnam an riah cawn chuncaw cu heh tiah mah le minung nih rak vei cio khi si rak pek rak rak zalh piak cio khi si ve. I mah kha zong kha kan zapi te tei kan dir ti hna lai ti te kha ka van chim duhmi si seh kha ka lawm tuk eh. Kan i lawm tuk Puk. Ah, update tha tuk na van kan pek khawh i atu ah kan ralkap le pahnih an rak lut kho lo nain nangmah sinin update tha tein kan van theih khawh caah kan i lawm ngai. Tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte tuzan ah Pu Khok Lian nih hon chim bantukin Zophei CDF Zophei hi tutan hi voikhat tlang kan au piaknak hna kan au piaknak hna a si. Hi Vaurawng tlang i kan van aupi hna tikah hin fundraise phaisa kawlhawl piak lawng hi si loin a phunphun in CDF an cawlcanghnak tete ah hin hmual nei seh timi saduhthah kan neimi a phun a tampi. Mipi nih thei hna seh, zei bantuk dah an dirhmun an siaherhmi an thinlung ummi mipi sinah chim ve hna seh ti kha Vaurawng nih hin a phaisa hawl lawng si loin an moral sport caah hin Vaurawng phei ah hin atu bantukin kan komh tawn hna kan au piak tawnnak hna a ruang zong hi aa tel chih ve. Le hi zawn te ah hin mi tampi nih Vaurawng hi a rak kan theithiam lo tawk zong nan um i cheukhat au piak cheukhat au lo piak ti bantuk te ti bantuk a vuivai mi zong nan um. Hi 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 Vaurawng phu nih hin a herh herh ning in kan zo i khoi zawn dah a herh bik khoika hmun mai dah a biapi atu lio ah khoika zawn dah emergency thin thil a um zei thil dah a cang ti kha kan tuaktan lengmang ve. Cucu tlang kan lai ah hin CNF kan pu le he a zei caan ah biaruahnak te kan hun nei i a herh herh ning in khan tlang kha tawnmi kha a si. Le cucaah cun atu kan ti bantukin a herhnak zawn hmunhma ti kha zoh lengmang a hau. Emergency an nih dirhmun, khika dirhmun, khoika dirhmun timi kha chonh peng kha a haumi a si. Le cucaah tutan ah CDF Zophei ca tlang kan hun au tikah hin CDF Zophei dirhmun hi a herh bak zeitlung dah an i pumpek ve miphun le ram caah an rian an ṭuan ve ti hi mipi zong nih hngalhpiak bak hna usih. Herh ning in bawmhchanh zong an herh bak hi ti kha Vaurawng i kan thinlung put a si. I kha bantuk tete zawn ah khan mipi nih Vaurawng team cungah uhṭanhnak tete kan nih tahchunhnak ah innkang lokang tete harsatnak a tongmi kan bawmh khawh lomi hna kan au piak khawh lomi hna zong tampi an um. Kha bantuk te kha a kan theithiam lomi nih cun i ngaihchiat zong a fawi te. Asinain innkang lokang ti bantuk khuaduah piak inn duah piak ti bantuk a tongmi zong kha tampi an um i asinain khuachung ah thih lonak taktak a tong lomi ti bantuk te hna bantuk deuh in khan a zual kai deuh in khan fak khun in thih lonak te hna a tongmi khua ti bantuk bom thlak ruang a thimi khua ti bantuk te hna tu kha fak deuh i harsa deuh i a hon tongmi hna tu i kan hon zuan hnawh deuhmi hna tawn khi an si. A tlangpi in harsatnak a Vaurawng nih hika hmunhma hin kan in dirpi khawh lo hna, kan in au piak khawh lomi hna khua tampi nan um lai, a ngaihchiami zong nan um kho. Asinain rak kan ruat thiam u. Amah le herh le sining in thinlung dihlak in kan in tuarpiak ko hna, kan in tuarpi ko hna nain amah le program le caan kal ning hoih in tlang hi kan au caah hin ho paoh nih nan kan ruah thiam ding kha hika hmunhma hin cute cu Vaurawng kan dirhmun kan sining te kha va ka van chim ta duh. Vaurawng nih cuzat kan nih an kan pha chaw le vai in kan nih an kan bawm lo e, kan nih an kan bawmh e, an nih an bawmh hna e, an nih tam deuh e, kan nih tlawm deuh e ti bantuk te hna zong hi mipi hmurka le ram chungah rian a ṭuan cuahmahmi kan ralkap hna thinlung put zong ah hin um hrimhrim hlah seh ti hi kan duh. A herh herh ning in kan i ṭanpi peng lai i kan i dirkamh peng ko lai. Thleidannak pakhat hmanh a um hrimhrim lo ti kha hika zawn ah tuzan ah cute cu hawihlan te ah van chim ta ka hon duhmi si. Hi a si ahcun tuzan kha na van i manh cang maw? Hla van sak ding in Nelly. Oh, a ready cang. Sia hla kan van ngai ta lai. Tulio hi kan ciang kuang ro ngai ti nain hika zong ka pu khawk le ka hla van sak piak lo cu ka ti le ka van in he Jesuh lawng hi ka damnak timi si lai. Ka music le rat le rat lo kha rak ka chim te law nan kut ten. Ramo. Kum cang saupi thlarau mi cu ke bei in damnak kawl in hi lei ah kan va kan va. damter cang. Vailam cung ah dawtnak i thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak, thlarau taksa a zawmi na tho cang u. Na zumnak in fanaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumnak in fanaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Jesuh lawng hi kan damnak. Kan i lawm tuk ee siamah Meli Sui. Na dam na dam lo bu te zong in na van kan sak piak ke kan i lawm taktak. Dam dam i zuam Pathian nih damnak an pe seh. Nan da, nan dam lo ahhin cun kan re thei khun tuk ee. Nanmah ngaingai nan um lo ahhin cun mipi zong seh kanmah zong hi siseh kan tha hi a chia tawn le dam nan i zuam hau nan dam hau. Asiahcun atu kha vaurawng follower kha an ṭhahnem 9.9k si cang. Tuzan ah tling kho sehlaw thonghra cu mu kan van lawmh hnga a dongh lei sang tal ahcun. A dongh lei sang tal ah tling sehlaw kan lawmh lai. Hi kan lawmh lai. Cucaah cun van kan zuam piak hram ko hi. Thonghra tlinnak dingah a zeite hmanh a zubui mei can te tang kan than dengmang. Cucaah cun mipi van kan zuam piak ko. A tuzan hi bia biapi biacal tiah biatak tein bia kan i ruah lai i Pu hi anih hi a kan dothlennak kong he pehtlai zong in siseh a dangdang Chin politic ahcun bochanmi kan u kan pa pakhat a si. A sinin bia tampi tuzan cu theih khawh kan i zuam lai. Asiseh update kan neihmi tete um si ahcun update te van pe ta usih law keimah hawi hlan te ah ka van pek ta lai i si van tha Siphi khuami a si. Dollar 50 a si CDF Zophei dirhkamhnak ca un pek. Payback piak usih kan i lawm. Sivan tha na cungah kan i lawm. Australia lei in kan nuci kan van sawm ta rih lai. Elo elo kai lawm tuk hringhran. Tuzan zong a kan tonter ṭhan tu Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Update ka vun tuah colh ko lai. CDF Zophei caah tangka a pemi hna KL Sangvung Salen dollar 100, Hme Ceu family Hriphi cia in khuasami dollar 100, Tuan Za Ceu Hriphi Melbourne khuasa dollar 100, Tlangval Chan Cung Nung Hriphi Melbourne khuasa dollar 100 mi hi a si i cun nizan timi i nu pawl rianṭuannak kha ka vun peh ṭhan rih lai i atu nan dothlennak ca dingah Zenkuan caah Melbourne ummi nan nu le hna nih kan vun thawhmi te kha ka vun update ṭhan lai. Pi Zai Chin Par Sialam dollar 50, Pi Ṭhahlei Iang Hmunhal dollar 50, Pi Biak Zadim Tikir dollar 50, Pi Ni Mang Cin Cinkhua Ni Meng Cinkhua dollar 50, Pi Sungdoi Salen dollar 50, Pi Lalthang Liani Tahan dollar 50. mah vial hi atu tiang i update ka tuah khawhmi si i zaangfahnak tein a dang pek a duhmi zong ka um peng ko lai i ka phone number in contact khawh peng ka si ko tu chun zong timi te kha thawngthanh le zaangfah nawl kan duhmi hna si. Petu cungah Bawipa nih pechan khotu thluachuah chap chin lengmang ko hna seh. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ni hlawh pelh bak in na ṭhut hnawh le an van thawh ve bak ko. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Pu Thawng, nangmah seh update na nei el maw? Ah, update ka van nei. A ṭha tuk ngai. Nei bang ko. Hello. Update ka van tuah colh ko lai. Lai Kham Thang Phai khua ngai ke ngeih lo chun te bak ka von kuat ve ti le 50 si. Cun Reverend Khen Sang family Zephai dollar 200 Pi Phi Chin 50 hramphei si. Cun Siang Zakham Vuangtu hi 100 ka van kuat ti le a van ka kuat cuahmah lio si tu hi van phan deuh rih lo. Le pakhat te van nolh ṭhan ta ka van duhmi cu Zelle a nei lomi kha check in kuat khawh kan si. Check in kuat khawh kan si le pay to order ah khan Chin Relief Fund ti khan van ṭial u law nan lung a pian deuh lo si ahcun phone number kan tan kan tarmi ah khan rak kan chawn u rak kan chawn u law check ṭial ning cang le a kuat ning cang khan nan i fian deuh lo si si ahcun vang kan chawn u law khan kan van i chim ṭhan te hna lai. A har zong kha a har zong kha har mi um lo. Check kha pay to order ah khan Chin Relief Fund tiah van ṭial u law a hnulei te kha nangmah na min thut te kha van thut cia ko a poi lo. Lam kha han kha a hmailei he hnulei he na van thlak lai i atu phone number kan tarmi pathum ah khan na duhnak ko ah khan makha hmanthlak te kha van kan kua law khan kan rak tuah khawh ko lai kha check i kuat a duhmi ca khan kan van chim chih duh ta. Le vei kha Shama Meli nih khan kan biaruahnak i update mi kha nangmah nih van tuah law nangmah caan si seh law ka van thiah la law. Hello, siseh. Thawng tampi kan nei. Ngun te dollar 100 CDF Zophei CDF Zophei dirkamnak caah Bawi Ram Ceu Tlangrua Tluangram B si CDF Zophei dirkamnak ca ti dollar 100 makha keimah nih ka van update khawhmi si. Lunglawmhnak zapei van beng ta hna usih. Kan i lawm tuk. Ah, ka hawipa khi cu nei ha maw? Nain van sawm ve ca hak ko lai eh. Ah, Mawi ka philmi te um le ka hrelh sualmi te um le zaangfah tein ka vun chim lawlaw ta lai i atu nai nu pawl group cawlcanghnak i update ka tuahmi ah khan Pi Emily Thualam dollar 50 makha chap ka duhmi si. Pi kai lawm. Kan i lawm tuk. Kei zong atu nai min ka chimmi kha ka palh ve la, ka van remh ve la. Si van tha ka ti sual. Si van lian si. Sual palhnak nganpi ka nei. Um. Ka van remh kha ka lawm. Hualek zeitin? Ah, kei cu sawmtlak ah na van ka ruat chatchai lo nain na van i hne tinak seh le kai lawm ngaingai. Mhm. Kai lawm ngaingai, kai lawm ngaingai. Tuzan hi ah Zophei CDF ah ah tanpinak tlang kan aunak in tuzan lawng hi khong chuah si rua ti. Ah tu hi zan thumnak ma si zan linak pa Eh a line tlai hi. Buthong tu zan thumnak ma si zan linak. Si si si. Zan thum zan thum. Eh zan thumnak si ti. Okay okay. Pi zan thum. Um. Siseh kai lawm tuzan update ka van neih mi pakhatnak ah hika hin Pu Ni Nawl si huan dollar 50 cun hika hin Lal Lian Thang si dollar 200 anih hi Congthia khuami si Lal Lian Thang. Congthia khuami a si si dollar 200 kan i lawm taktak. I mah kha lawng ah khan Pu Mawi nih khan a van ruah la kha lawng a neimi ah khan a van ka rel la natein pakhat chim ding ka nei rih. I chim dingmi hi nan kut thang pin ma nan bengh la maw siloah na mit na mit hman nai phoih la mu second 30 in na lung tlin ah. Okay. He. Oh. Kan chim pat ko. Emmanuel Chin Baptist Church i mino hna nih Emmanuel Chin Baptist Church cu bei khan si kha aw Pastor Stanley Khrihfabu khan si kha aw annih kha medical ca zongah tampi nubu in ti bantukin Khrihfabu in thomi cucun khoika kan aunak tete zongah khan a tomtom i rak tho tawn min si kha aw nan i chinchiah ko hna lo ma? Seba. Mah hna Khrihfabu i an mino hna nih khan CDF Zophei caah dollar 2500 an van thawh ṭhan. Wow! Ah. Ah, ka phoi. Hi. Ah, phoi bak hau. Ka mit ka chin khua ka mu lo. Oh, i phoi an khua ka mu lo cu. Ah. Eh, a tawp te lo. Mah hna Khrihfabu hi uar an um tuk. Cun vankham operation zong ah khan Vaurong sinah si loin direct bak in thongruk an kuat hna cu ri ah. Wow. Nih an ka chim sinain a tam caah khan vai ah direct in an kuat hna i cu zong cu kan lawmhpi taktak hna ti kha anmah nih vai ah vaurong ah kan thenhpiak an ka ti lo nain ka thenhpiak hna zei ruangah ti ahcun a sunglawi tuk. Sunglawi tuk. Kan i bawmhchanhnak hi a khoikai kan pek biapi lo. Bawmhchanh ding a si caan i bawmhchanh dingmi minung kan bawmh hna kha a biapi mi si. Khakha kan nih vaurong nih kan au zungzal mi kha si. Vaurong theng ah nan pek a herh lo. Nan thawh cio i kan i thawh cio i a herhnak hmunhma kan i bawmh cio kha a biapi ti kha kan nih kan aupi zungzal mi kha si. Cucaah cun hi Emmanuel Chin Baptist Church an cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. An fel tuk, an fel tuk ti kha ka van nolh duh ko. Kai lawm. Wow. Ah, nangmah hrimhrim tu zan cu salam pek na hau kha salam kam pek. Na ka tei. Kan sawm lo deng mang. Na mui kan zoh ah khan hi cu zei pipa chuah pia lam ko se ka ti pah tak cu. Nai. A kan sawm fuh bak. Kan la na kan tei na kan tei. Ah, pakhat ka van nolh ta lai umawi. Hello. Ka Tial Ceu family check in van kuat i dollar 100 lawmnak kun beng rin hau si lawm tuk tuk. Kan van rel thluahmah ko hi. Kan van rel thluahmah ko. Tho u, chuak u, pe u. Asiahcun tu cu yang yang zong a rak lut kho cang. Kan farle tete nan dam pah lo bu i nan van siaherhmi, nan van luhmi hi kan i lawm tuk mu, kan i lawm tuk. Mipi zong nih an in theihthiam taktak hna. Nan thinlung put hi kan uar chin lengmang. Asinain atu cu biahalnak lei ah kan kal lai i tuzaan cu zeidang si loin Chinland Council kong hi van deng deuh usih law hoi lan ah. Zeicah ti si ahcun kan miphun nih lungrualnak, lungrualnak ti cu a hme in a ngan bik tiang, ngakchia bik in upa bik tiang in kan au i a duhmi lawngte kan si. Asinain nihin ni tiangah kan duh cio ko nain lungrualnak cu kan tuah kho bak lo ti usih law zeitipi khin kan lung aa rual lo i kan i do tinak khi si loin kan i tinhmi kan duhmi kha kan tlamtlin lo tinak bia sawsawh khi si kan i daw ko. Asinain cu bantuk in siseh timi kan khuakhan lairelnak kan tuah khawh lo ti bantuk khi si. Atu kan dothlen hnu ah hin atu hi a voi thumnak a si in ka thei i kan van mipi nih kan van uar taktakmi CJDC TP zong kha dai dup hon um tikah khan kan lau bak, mipi kan lau dih cikcek. Ziah hi ti si ahcun ram chungah dothlennak kan tuahmi ah hin lung i khahnak le rianṭuan ṭi khawhnak a um khawh ti ṭung lai lo ti tiang khi mi tampi nih kan ruat. Zeicah ti ahcun ramleng in hin kan rak in chawnh lengmang ve hna. Ramchung lei grong lei i rian nan ṭuan ning khi phaisa hi ti te i kan rak i telmi te lawng khi si loin khin zei bantuk in dah an i hawikomh i an i ṭhithruai i zeitindah an i komh, zeitindah rian ṭuan ṭi timi hi ramleng lei zong nih hin kan rak in ngiat peng ve hna tikah CJDC hna kha a hon rawh bantuk dirhmun in daidup a hon um tikah cun Kan tha hon chia taktak mi tampi kan tha chia. Asinain atu Chinland Council pi hi nan van aupi ṭhan tikah hihi hi a si khawh ahcun a ṭha tuk kan i ngaih tuk fawn. Asinain hihi thil fawi si maw? Kan tuah kho taktak lai maw? Kan i tinh ningin zeidah nan phak cang? Zei dirhmun dah nan phak ti kha hawi hlan ah ka in hal ta duh. Ka lawm tuk ee Pu Mawi tu lio mipi nih theih ṭha ding te na van ka hal i van lehnak caan zong a van i rem i ka lawm taktak na question cungah. I phaisa thawhtu le atu zan i rianṭuantu hawi le sin tlawmte van chim ta ka duh. I phaisa petu nu le pa le hawi le kom Khrihfabu vialte nan cung ah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Atutan i lungkhar kahdohnak i Zophei CDF dirkamh in hi bantuk nan van tuahmi hi Zophei ca lawng si lo. Tite khan nan zapi te lungthin um ko nak hin van chim than ka duh. Atu lungkhar i kahdohnak ah khan in tu khi CNA an um, CDF phuisari an um. Mah cu vialte cunin atu khi dirkamh a si. Mah cu i hman ding kha si. Atu i kan thawhburmi vialte hi nan pekchanhmi vialte hi. Cucaah a min cu Zophei dirkamh ti khan in hei pek a sa ko nak khin in CDF ram ram mipi Chin mipi ralkap vialte lungkhar i kahdohnak ah aa telmi vialte hna caah kan pekchanh ti te kha a pechantu vialte lungthin ah kan rak um selaw ti kan chim ka duh. A min te lawng ka si Zophei CDF an ti i a kal ning taktak cu takhan a si ti te kha van chim ka duh. Cun a pechantu hna an min le an khua min te te nan van tarlangmi zong kha daw tuk. Tha le zang taktak si ma kha. Zeicahtiah khi ka ral dohnak hmun ah khin in khua kip peng kip tlang kip kan i tel. Mah kha kan i tel tikah khan in kha tete kha ralkap pawl ca thazaang taktak rak si ka kha. Oh, an rak kan telpi cio timi te khi tha le zaang taktak si. Cucu an pek zong ah an i lawm i kha nan van chim chih tikah khan aw timi anmah la theih hngalh cio tete van i tel zong kha sullam rak nei tuk tete zong ka chim ka duh. Cun a hleice in Australia in pinu ci kha kan i lawm tuk ee. Update na kan pek. Ah, tho takin in hei nu le dirhmun in na van kan dirpi tikah a zoh ah daw tuk mi lung a hmui tuk mi lung a hmui tuk. Pinu ci sinah lawmhnak bia chim cawk lo kan nei ee ti kha ram chung lei ralkap vialte aiawh van chim ka duh. E a van chimmi tete khi he thatho tuk le ralṭha tuk le Pathian bochan bu Pathian i tlaih bak in in thapeknak bia hna van pe talomang tikah khan in a hlei in a cung a lawmnak kha chim cawk lo kan nei ti kha van chim ka duh i e hinu question bahalnak kan i tuah tikah time pasarih ah zei dirhmun dah phanh ralhrang min aung hlaing bu pawl hi pine pali ah zei dirhmun dah phanh timi kha tuzan cu fiangfai deuh in kan van i chim hna lai. Mah kha zong kha kan i ruah te hna lai. I kan ralpa hi mualpho taktak in um cang. A zeihmanh khi khi atu kha cu ah kan chim lengmang mi bia ka char ṭhan ko tuah usalaw thi lai ka cheih taktak khi si cang. A zeitin dah ka cawl lai zeitin dah ka tuah lai ti hmanh khi a lung a fim ti rua lo ti awk khin um. A ba chim zong kha non nok li cang. Min Aung Hlaing biachim khi mi a speed khi kan ngai lengmang cu mu. A biachim khi a hnu lam hai zong ah mil ti lo. I ka chim duhmi cu time pasarih ah mipi cawlcanghnak a fak tuk cang. Mah zong kha update kan tuah te hna lai. I mah zong kha van chim chih ka duh. Cunin ka van chim chih te lai. Cunin kan hlasa Sama Neli Meli Si zong kan i lawm tuk ee tuzing theng ah hei hla tein thalza peknak na van kan vai ka van dirpi ta lai na van ka timi rum ka sunglawi tuk ee kha kan i lawm ti te zong ka van chim ka duh. Cun Pu Alex nih van chim bi Khrihfabu Vaurawng paltlang lo in in thong ruk in rak kuat mi hoi na zong kha a catluk lungthin le ruahnak nu le pa ciammam an sinak kha mino bu Khrihfabu cungah kan i lawm taktak si ti te zong kha van tel chih ka duh i i cu tete cu lawmhnak bia ka van tem dingmi si selaw Tulai na question lei van lut ṭhan tuah usalaw. E Pu Moi na van ka hal bantukin in atu hi Chinland Council dir ding cun in kan pu le nih kalpi uahmah a si. I a voi khat dang ah khan May thla ni nga na tong cang ramri ah. A luan ciami May thla ni nga na tong cang. Na tonmi cu kanmah CNF lei kan pu le pawl le Chin MP pawl, Mizoram a phanmi MP pawl mah khan na tong hna i kan dir ti lo a si kho lo hi timi kha fakpin an i ceih i an tha tho ngai an i lawm. An karlak ah tlawmpal te ruahnak aa lo lomi tete zong kha felfai tein an i ti kho. May thla ni nga an i chawnhbiak ning thatho tuk si. I atu June thla chungah hin ton rih ding an ti nain in hiti taipuai le ralkap lei thawngpang hi ti van um tikah pakhat zong cu si. Cun in a pahnihnak ah May thla ni nga na tonnak khan in MP lei van chuahpi mi charter te itin i hruai te usala timi zulhphung tete khi mu dun le dan te kha ma kha draft tha tein van tuah u law an ti ma cu an tuah lengmang atu an tuah liu pi si. I anmah MP pawl zong thatho ngai in tu cu zeitindah a ṭhat bik in rian kan ṭuan ṭi khawh lai ti kha ruahchannak lianpi he cucun tu tu cu delay kan van panh ve cang an ti. Kanmah CNF cu rak tuah ciami um ko kan pu le nih an tuah ciami kha tlawmpal te May thla ni nga i an chimmi bia tete kha zoh in in an remmi hnih khat a van um ve tu kha kan pu le nih May thla ni nga na ton lio i a hi cu an timi tete kha hnih khat ka um ve tikah ma cun van rem ve. Mah cu pahnih. Cun a pathumnak ah cun atu nai CJDC nih timi CDF hriamtlai vialte an i komhnak a si. Atutan cu anmah zong i tel ve cang hna seh ti si. May thla ni nga kha cu kanmah CNF upa le Chin MP pawl lawng an si. Atu June thla hin cun in CJDC CDF vialte zong tel dih hna seh ti si. Pakhat khan tel dih lai kha kha pathum kha atung pathum si cang lai cu. CNF seh, Chin MP seh, CJ, CDF seh tiah mah kha kop khan in Chinland Council an dir lai. Dir ding in tu cun hnatlak dih si cang. Dan tete khan van tuah lio kha si. Cun in mah Chinland Council van dir mi nih cun in Chinland cozah van dir than lai. Chinland cozah van dir than lai. Mah cozah tang ah ka cun in department kha kum phun um lai ping yunji a chiama yunji ka kuai yunji ti si lai ka kuai yunji tang ah hriamtlai vialte chia dih si lai. Cun one budget one command kan timi vialte zong khi cozah van dir tikah cun vai chim hau lo in a chuak ding khi si. Mah kha te zong mipi nan lungthin chung van um seh. Kha bantuk tete kha hngak kho lo in lungrang in salo le salo hna kha chim le rel ding kha a si lai lo kha kha mipi lungrualnak le veinak cu dawn khantu sawsawh si ee ti te zong kha mipi sin van chim ka duh. Rau hlan ah cozah van dir lai, vunci thana van um lai, ka kuayi vunci pa tangah ralkap kha um ti lai. Ralkap kha phun hnih um lai. Phun khat cu hlohsia ti si, chimpi a tung le vang vialte ti a herhnak paoh a kal ding kha hlohsia ṭat ti si. Mah kha phun khat an si lai. Mah cu ne khan ṭat ti kha um lai. Ne khan ṭat timi cu mah le peng le tlang i ralkap a si ve mi kha si lai. Khat khat in ne khan ṭat a hlohsia ṭat ti phun khat in a van kal te lai. I cu tete zong cu atu tiang an bia le an hla hi a rem ngai in a kal ko ee ti te ka van in leh khawh tawk siseh kha ka lawm tuk. Hmm. Cu cu na van chimmi cu a ṭha taktak. Saduhthah tling taktak sehla cucu bak cu atu lio ah mipi nih a bawh i kan bawhmi kan hngahmi si. Chinland Council dirh khawhnak caah biatak tein tla zong kan au cio hau ko cang i cu hlan cu kan au tuk lo nak cu khatlei khatlei kan i sut sual lai ti kha kan phang cio. I zeitin dah thil um tu ning ti kha si kan zoh cio tikah atu cu za za in Chinland Council dirh khawhnak ding caah mipi zong kan dir bak a hau. Atu i na chim ning tein maw atu na chim atu na chim ning kha ṭha tuk cu ṭha tuk e kan i lawm taktak. Siseh Pu Alec nangmah seh Chinland Council dirhnak kong he pehtlai zong siseh Pu Uk sin in hal na duhmi um si le biahalnak le comment nak zong cu ka van in pek lai seh nangmah caan. Lo kai lawm pamoi. Si Pu Uk na kan ṭhutpi khawh ṭhan le kan tha tho ngai. A bikin tuzaan i kan van i ceih deuhmi Chinland Council kong, Chin cozah kong hi voi tam nawn te hi te ko sulaw officially tein voi hnih voi thum maw si kan fail tiin an chim ka theih. Voi tam nawn te i chawnhbiaknak kan fail bantuk in hong um. I sihmanhsehlaw kan dothlennak hi a kal chin lengmang tikah kan tlamtlin ni cu um te ko la ti cu ko nih cun ka ruahchannak cu kan nei. Le ka van in hal duhmi cu biapi van thlak taktak i kan tuah taktak cang lai hi van ti bia van i ruah taktak tikah kan lung ai rual lo ti bantuk annih nih hitin cun an duh lo le annih nih tin duh lo le ti hi kan nih Chinmi ahcun a tam tuk tikah hin hihi kan zapi te i kan pom khawhmi hi siam hi kan i har ko rua tiah nihin ni tiang cu keimah zong nih ka hmuh ning si le hiti bia kan i ruah ni ruahnak le atu zong cu improvement tampi hong um cang na ti tikah kan van i lawm ngai. I kan chuak kho ko lai tiah na ruat maw? Taktak van i ruah tikah hin kan zapi lungtlingmi cu teh a um kho hnga maw? Asiloah kan zapi tein kan lungtlingmi a van um khawhnak ding ah hin zei hi dah kan herh bik ko tiah na ruah? Asiloah mah hi kanmah zeimaw caan ah cun mu ka van in hal duhmi cu kan lung a tlin khawh lomi hi kan nih Chinmi lakah hin a caan caan ah cun kan tuahmi a ṭhat lo ruangah khin si theng lem loin kan dirhmi a ṭhat lo ruangah khin si theng lem loin vei a tuahtu anmah an si ruangah kanmah kan i tel lo ruangah ti bantuk khi kan piahtana ngai kan problem ngai khi si rua tiah ka ruah. Cucaah cun kan ram ṭha seh kan mipi ṭhawng usih ti duh ahcun thil ṭha a simi cu mi zei nih an va tuah hmanh ah kan pom i kan vai fonh ve i kan va cawlcangh ve i kan va support ve kha a biapi ngaimi si tikah khate kha kan nih Chin miphun nih nihin ni tiang i kan i harh ngaingaimi kanmah pumpak ti ning i si lo ahcun an tuahmi thil ṭha si ko zong ah khan pom duh lo ti bantuk kan hman tikah hin a phichuak khi a dongh tiang hi kan kal kho taktak hnga maw? Cucun kan kal khawh lo ah teh zei ruang dah si hnga? Zeidah ti nihin ni tiang kan i donh timi kan piahtana si ti pawl kha a luan ciami kan problem tete zong kha tlawmpal cun na van langhter ko nain a tlangpi huap deuh in a kan dawntu taktak hi zeidah a si? Cucun kan zapi tein kan lungtlingmi cu zei khi dah si hnga? Nangmah pumpak na hmuh ning kha si ko. Hmm. Kualek a mei thi a mei thi oh a mei thi a van a mei a rat in a van vei than lai. Hmm, siseh. Zeiti awk ṭha a ka ṭih le su ting ko van ruah le hai. Ah, an ṭih lai lo, an ṭih lai lo nak cu Zoom chung in sila thlalang chung in. Ah, i khen khawh i thongh khawh taktak si lo cu. Zoom Zoom na lai ka ral ṭha ngai ve ke zong mi ka pha an ka thong kho lo ka ti na. Mm. Sia cun update te kha kan neih mi te van ten ta su lo kan nei el maw? Mm. Kei pakhat Thawng ka sei chia tuk eh tu zan cu update hi. Update kan van tuan lai e. Sin e kei pakhat hong lut thar mi van um. Uh, Reverend Thawng Ling Mual Hlun Zophei CDF dirkamhnak caah van ti dollar 150 van thawh. Amah ciammam zungzal ko. A tho zungzal ko. Ah hi kan pastor pa hi cu a tho zungzal ko. Khoika zei bantuk kan au po hin van thawh zungzal le a tho tawnmi pastor hi an um pah lengmang. Cun a tho bak lomi zong hi an um ve. Le pastor cio cio zong kan rak na khat hna lo ti kha van lang ngai. Le hi vei hi cu uh, yang yang ka van sawm la le khat lei kha yang yang nangman nih sama meli nih van tuah mi pin lei kha van kan tuah piak ta law update kha keimah nih ka van tuah ti la lo. Pu Thawng a van in sawm le ka van in request chih ve la. Kan vau rong phei kha tu kha thong hra tling de ama a pel te du an van i phek ah thong hra tling lai tu zan ah lawi lei sang ah cun lomh khawh ding van mipi kha van sawm than hna. Mm. Ding. Eh, siseh kai lawm. Ah, Siama Maili nih khoi ka tiang dah a update ka van thei lo. Atanglei atanglei pahnih kha nangmah nih kan update van tuah law. Oh, atu i a van ṭial ṭhan hi te kau Dr. Bo. Oh, atu van ṭial ṭhan mi kha. Oh, eh eh eh. Oh, siseh update ka van tuah hlan te ah ah kan vau rong phei kan phei kan za te phei si le ah kan za te in van ṭang ṭhan hna usih law. nai ah khan kan timi cu tutan zarh chung atu zarh hnih chungah thonghra tling la ma tlang tling lo timi kha zuamcawhnak kan rak tuah i atu a tlinnak ding ah hin tindum upa biachim cun zubui mei can te lawng ai tu cang. Le mah ca khan a tuah rih lomi kan um sual ahcun tuzan zong hin share van tuah hna usih law a tling dengmang taktak khi si. Mah ca khan a tlin ahcun kan za tein zeitluk in kan i lungrual timi hi a lang la. Kan lung cai rual cia mi si ko le. Mah ca khan kan lungrualnak kha biatak taktak in van langhter ta usih law follow a tuah rih lomi te nih khan vik van tuah hna seh. Kan kutdong te khi van i sian hau ko cu. Kan kutdong te khan follow van tuah hna usih law kan van ting zau zau ko la. Mah ca khan hi a tin ah hin cun arfi pek kan i ngaih tuk mi zong kha pek khawh si cang la. Kanmah zong nih arfi rel kha kan i ngaih tuk cang. A dongh lai te i arfi a kan petu cu timi thawng van thanh hrim kha kan van i ngaih tuk cang le mah ca khan a tuah rih lomi kan um sual a si ahcun van kan tuah piak u law cun kan tuah cang, kanmah nih kan tuah cang se zongah khan kan hawile nih an tuah lo sual ah van share hna usih law kan share nak cung te khan mah hi page hi follow le like rak kan tuah piak u timi te, share rak kan tuah piak u timi te zong kha a ca van ṭial hna usih law timi kha van sawm chih kan duhmi hna si law. Suimen suimen timi kha nan rel cang ma? Siama Maili, zeitiang dah na rel? Atu i Dr. Boy Evan kuat tharmi kha lawng kha nan rel la lo su ti. Kha ma khan ka van rel ko la mu le nan update cia si zong ah ruah zia ka thiam te ul. Selaw Suimen sinin dollar 300 ka kan pek, dollar 300 a kan pek. Amah hi Zephai Maryland i ummi CDF Zophei caah a van ti le 300, dollar 300 a rak pek. Cucun Modern Leitak in a min ai lo le dollar 100 a van pek ṭhan le mah vial kha se kan zaten zapei bang bu in lunglawmhnak bia chimter nak sa khan zapei thang tang nan bek hna lo. Kan i lawm tuk ee. Um, update ka vun tuah ta kho ve hnga maw? Hello, van tuah ka line he a thik lengmang le he tu hi. Eh, ka vun tuah ta ve la le. Pi Tluang Kipar Hripi dollar 50, Pu Duh Bik Ti Khuang Tum dollar 50, Mah hihi a vun i chapmi si. Tuchun a pemi minung 13 nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Pu Alec khan na nei ve rua. Pakhat kan ei chap ve. Pu Hu Thang, my hero. Dollar 200. CDF oh. Zophei caah. Pu Pu Hu Thang he a A cawl bak ve. Oh, ruan khuami si mu. A cawl bak, a cawl bak. A cawl taktak tlolh duh bak lo. Kan au mi paoh pakhat hmanh tlolh rih lo. Kha asia cun pu Pu Alek nih a van in halmi pawl khan a van i chingchiah maw? Na aw na mute. Ole ole khoi vai in electro van ka van ti lai hei wifi kan lum than cang. Ka van tuah ta si. Elo elo. Tha tuk tha tuk. Okay, nga cang bak lai. Yeah. Sorry se. Vei kha na handphone tu kha that ko ne no a that kha ong. No a that kha. Ka phi lai o. Oh. Okay, cucun ṭha cang maw? A ṭha ko, ṭha ko. Si, kan bia lei van lut than hau selaw. Lawmnak bia cu kan chim ti lai lo. I tunai Pu Alex a van ka halmi te kha kan ton lengmang mi cu si. I lungrualnak timi hi fawi tein tuah khawh si lo. Lungsau taktak haumi si. I lungsau te tuah na na cu an hnu ah hlawhtlinnak a um peng ko e ti kha chim ka duh. Kanmah chimmi cu ka chim lai lo. Vawlei cung ah lungrual bik kan timi Israel hmanh khi party pali panga an um cu party pasarih an um cu. Party pasarih khi an i ṭhuat tuk ning khi a meisei si. An i ti ning a ti tuk. Hmanhsehlaw a donghnak ngaingai cu Israel parliament cu dir peng ko. Israel cozah cu um i Israel wunci cho e wunci vialte ti cu um peng ko i Arab vialte khin doh i an tei peng ko hna. E party le party na soisel cang ah khin cun in eh khai kan ram hi ṭio tak ti ma hau lai ti awk khin a um. I kha bantuk tete kha politic ah cun um tawn ko ee tete kha ka van chim duhmi a si. Kanmah Chin pawl karlak zong ah nan theih bantuk in kannih Chin hi cu a zei nai ngai yi khi si lo myone politic hi si myone pakhat le pakhat riva hnuh sawsawh politic hi si. Chim ah hin in ah ningzak lei khi si tampi ka chim huam lo. Khi luklak te te khi a si ko ee ti khi. Sanain in tu cu ral nih an kan nam tuk tikah ral na khan an kan fonh. Israel pawl zong ka Palestine pawl le Arab pawl nan nam tuk tikah khan cun in an i soisel mi le na mawhchiatnak tete kha an phil dih zau i Israel pumkhat Israel parliament Israel cozah an dir i Arab vialte tei dih si ko. Cun in cu bantuk dirhmun in cun kan kal kho ko lai tiah Pu Alex na van ka halmi te te basi phainak tete zeimaw bia vok bia chok vai theimi tete kha cu hrawng hrang te cu ning kalpi khawh si ko ve te ko lai ti te ka van i leh duhmi si selaw. Cun atu i kan kalpi ning ah hin cun in kan Kawlram pumpi a politic tiluanpi he kan zoh chih peng si. I a politic tiluanpi he kan zoh chih peng si. Atu ah time pasarih ah Sagaing Dai nih Sagaing Forum an ti tu hi zarh thum leng si cang an i lawm tuk. Sagaing Forum an van ti Sagaing i ummi khi ralhrang a domi kha phuai zakua an um. Phuai zakua chungah khan in phuai zali hrawng kha cu hriam he nam he an dir taktak. Phuai zanga hrawng kha cu ke bia le hla deuh in a tangmi zong cu an um ve. A zapi te kha zakua an um Sagaing Dai i ralhrang a domi hi. Hriamtlai he tlai lo he. Ka kha hriamtlai i a do taktak mi zali hrawng an si. Kha zali chung ah khan i nai tan ah khan in zala 70 zala 80 an i tong. Man cu Sky Forum an dir. An dirmi te zong kan van kan fian te te ka duh nung to. Federal Union zeitin dah kan kalpi lai ti tlangcungmi nih kan khuaruahmi he khin in pakhat hmanh aa kalmi um lo. Mah kha khi tiluan khin kan van luang chung cang. A dang time pasarih zong van tua ve u ti kha. Time pasarih a dang Kawl time paruk kha challenge an tuah cang hna, an sing khawh cang hna van tuah cio hi. Ralhrang hi tei zawk hau hi an van ti cang. Thatho taktak kha si. Cun na zan ti ni zun thla ni ruk ah Karen ni atu Kayapi ne nih cozah an van dir ve cang. Karenni asuya an van dir cang i Karenni Council tang ah Karenni asuya an van dir cang atu kha kan van kalpi ve cang. Ado to anni zong khi KNPP timi um i KNPP khi Karenni tawhlai kum 40 le kum 50 tuah cangmi si. Ma hna deuh nih khan thi hruai si. Sinan KNPP min in an kalpi lo. Karenni National Defense Force an ti KNDF in an kalpi ko. KNPP theng kan party theng kan ti lo. Zapi in lungrualnak paoh ah khan an vai fun ko. I anmah lawng an rak um lio cu tazing hi pathum pali te an si. Atu cu KNDF in an van kal cu tazing 22 in i chuah colh. Tazing 22 in i chuah colh tikah khan in hriamtlai full arm he ummi kha thong riat thong kua an si. Mi kha thong riat thong kua nih khan in Kawl ralkap atu ka that bikmi mi lawng ralkap a hloh bikmi ti hna khi an si. Atu khi kum hnih chung an doh cangmi ah khan in ralhrang an hlohmi hna khi report an van kan pek tikah 1300 hrawng an hloh cang hna tu khi. Bu hmu ci, Dudia bu hmu ci, bu hmu, bu ci, ah an tam ning hi 1200 300 an hloh cang hna tu khi. Atu lio Min Aung Hlaing ralkap an i phuih sining cu tazin pakhat timi khi za khin hei si ko i 1300 cu tazin 13 an phiuh hna tinak si cu. Ma cu dirhmun cu an phan. I ma khin an kal ve cang. I anmah zong le cun tu cu tlangcung hriamtlai kan i pine a timi pariat paruk kha pine cu paruk cu kan hei pasarih cu kan hei um maw paruk kha kha van tuah cio ti kha sing khawh bak an kan tuah ve ko cang kha anmah zong nih an van chim atu mipi nih kan hruaitu pawl nih saduh in kan thahpi mi anakat federal democracy pi thong su timi lamning tein kan kal lai cucu cucu kan tuah lai cucu cu kan tuah rih lo cucu tuah te ding salai timi te khan van sim pia tikah khan in aa dawh tuk aa dawh tuk NUG cozah zong kha tu hmual a ngeihter chin tuk a ngeihter chin chin mah cucu Kawlram pumpi a politic tiluan a si mah cu tiluan pi zong nih an kan an kan pah chih ve cang i kanmah Chinmi zong kha tuk le tak ah al kan huammi zong kha tampi a rehter lai ka zumh tampi a rehter lai ka zumh E cucaah cun Pu Alex na van ka halmi te kha a um ko ee kha bantuk neknawi bia kha cu tor tampi um pa ko ee um hmanh selaw palchi in um lai. Kawl holh van hlan ahcun khungpian caw hlua me kan caw hlua lai ti te kha ka lei hruaitu pawl ruah ning a si ee ti te kha ka van i leh khawh tawk siseh ka lawm tuk ee. Kai lawm tuk. Pakhat tein ka van pe la aw caan kan nei ko rua ti ka ruah ko. Um, cozah van dirh kho usih law, Chin cozah van dirh kho usih law, Defense Secretary tangah hriamtlai bu vialte van um ding ah khan kan i harh te lai tiah na ruat maw? Uh, CNF nih an duh lai maw? CDF pawl nih uh, lungtling tein an um kho te lai tiah uh, ruahchannak na ngei maw ti kha hal kan duh. Mm. Si, Pu Alex, an i har lai tiah ka zum lem lo. Kei ca tiah CDF myone kip le pengtlang kip siseh, cun in kanmah CNA siseh, ke lungthin bi tein political pi si ti lo. Chin pumpi cozah van dir i cu cozah tang i kakui yunji van um ti khan cun in ahohmanh kha ka khan an i fu dih ko lai. Kha cu an i har lai ka zum lo. Cun an zapi te nih an saduhthah nih an chim cio tikah kha an chim cio mi bia sa ko. Kha an chim cio mi bia sa ko i i kan van an van dir te ding cozah van hruaitu ding pi unji chok kha van dir te lai i kha i a van khanh mi pa kha ralkap lei tuitung nei mi salai ti ka si tikah mu e cuang cu a si awk te zong cu a si ve atu lio dirhmun ah e kha khan in an aw hi kan zoh tikah CNA tang cu um kan duh dih ti khi hruainak tang cu ral lo kan duh dih ti khi chaklei i Tidim kan unau hmanh na khin in fak tuk in an chim sakaw thanglei Mindat lei Kanpalet lei kan unau zong na khen in CNA cu vai tuicung lei kan hruaitu an si awk si ti zong cun hei chim ve lengmang mi si ko i Hi lei cu kan i harh hraw lai lo ti te khan in zapi thla cam ko si kei zong za za kan buai lai lo ti te kha kan leh khawh tawk siseh. Kai lawm. Moi kai lawm. Ka kan i lawm. Ah cu te cu ka dang dang kal loin atu Chinland Council kong te cu kan van deng deng ta rih ko lai tlawmpal te. Hi process atu nan kalpi cuahmah kal cuahmah i hihi caan sau rau ti lai maw? Kong hre khawhnak ding caah a rau a rau rih lai maw ti kha pakhatnak cun a pahnihnak ah hi ah hin ramleng i a ummi pawl teh kan mifim kan mithiam tampi hi an um ve i hi pawl hi teh hi zawn ah hin i tel khawhnak ding platform a um ve maw? Ram thumnak ummi pawl hi ramdang mi nan si tin nan kan hmuh maw? Chinland ṭhithruainak ca hin telh nan kan duh ve maw ti kha pahnih kha van hal ta duh. Si ka lawm pu Mawi. I a caan cu a rau lai ka zum lo. Atu lio ṭaihpuai nih khan van don i si. A hmasa ni timtuah ni cu June thla zarh khatnak an ti. Tu cu June thla zarh hnihnak kan van phan cang mu. I ka ka chawnh hna tikah kan pu le pawl khatlei khatlei ka chawnh hna tikah rau hlan ah kan tong ko lai ee an ti. An charter le an upadi cian tete kha kan hnu lei voi khat an i ton ah khan in ah hi tete cu si kho lo an timi khan rem ve ve cio i mah cu cu te cu an van lim ahcun na au colh ko lai ti kha ka van i leh khawhmi si selaw. Cun in a pahnihnak na van ka halmi cu Ramleng i a ummi. Okay, okay, ka van thei. Nan kan khumh kho ve maw? Nan kan telh kho, nan kan relh maw hi? Hei chim ko ahcun in vei ramleng lei nu le pa le hruaitu le mipi nih tha le zaang le phaisa rak kan dirkamh un law rak kan dirkamh hlah un law khuazei cu dah kan phanh lai. Chim hau lo pei kan si ko cu. Cucu ramleng lei in in nu le pa le hruaitu an i telnak cu um hrimhrim lai tiah ka zumh. Cun in atu i Chin MP pawl le CNF le CDF karlak tlangtlak tik zong ah hin ramleng van i tel lo ahcun in a chambau mi tete zong kha um ngai. Ramleng ni tel tikah khin myone tling kan si cang cu. Ka Thantlang myone lawng kal ngah ti lo cu myone pakua kha hei ruat ko. Tu CDF khuai hlei sarih hlei riat kha hei ruat ko. Mah kha kha ramleng in a tam deuh hi cu control mi kha rak tam deuh cang kha. Cu tikah cu ramleng nu le pa tel ve lo hin cun in kan kal tluang lai lo ti cu hika lei zong ah hmuhmi le ruahmi si ko ee ti kan leh khawh tawk sisala cu belte tu cu an meeting ah an sungphiat te lai. Atu a voi khatnak an ton lai hin tu cu atung pathum ka ti kho CDF vialte le CNA CNF le Chin MP vialte mah cu pathum in ton tikah cu kong cu biafiang an kan chah piak te le ti kan leh khawhmi siseh kha ka lawm. Kan i lawm. Ei kha mipi phaisa thawh kha kutsamh kha phil lo tein e tuzaan hi ram chungah kan ralkap pahnih CDF Zophei DS le Council member pakhat a simi kan ralkap nu rak lut ding an si nain an umnak line a ṭha bak lo caah an rak lut khawh lomi si i thaizan lei tu an rak lut te kho men. Asinain tuzaan hi kan van ṭha Pu Khok Lian sin in bia tampi kan hon thei i tampi zong kan hon thei rih lai. Update tuah dingmi kha van kan pe rih ulaw ti kha van in sawm ta rih hna i pakhat te hi kong he van nolh ta rih ka duhmi cu atu lio ral doh cuahmah liomi dirhmun ah Chinland Council van dirh i Chin cozah van dirh i khati van i ṭhithruai kha a ṭha tuk kan ti rualrual in kap khat lei in budget lei ah rian hmunhma kaupi kan hon lak tikah phaisa tampi a dih ding si. Cu lakah ral i doh cuahmah zen le kuan hriam le nam i zalh cuahmah pah a si tikah hi zawn ah hin teh budget finance lei ah hin teh zei dirhmun dah hi kong he pehtlai hin kan phak lai. Cucu zei bantuk dirhmun in dah budget hi kan kalpi lai. Atu CNF nih 25 million hi aupi cuahmah mi hi felfai tein kan pehzulh haumi si ko lo maw? Hi nih hin a kan kalpi kho lai ko lai lo maw ti kha ka van in hal ta duh. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. CNF nih 25 million project an van kan tuahpi mi tha te timhtuahnak Chinram pumpi huap kho ding hmalaknak caah tiin van tuahmi si. E, atu MP pawl zong CDF pawl zong van i fun dih hna selaw CNF i a timtuah cangmi pawl kha an van i chim lai i aw hitin khuakhan lairel lang nan rak ngeih cia cang kan i lawm tuk an ti cio te lai tiah ka zumh. Zeicahtiah khi Laitlang a tung a vang huap in program tuahmi a si. Cun mipi vialte zong nih hi 25 million pek hi CNF phuai khat ca lawng si lo. Hey, phuai vialte huap dih. Myone pakua pinah Chin aa timi Kawlram i Chin aa timi Kale Kabaw lei tiang kha huap dih ti kha nan lungthin ah um selaw ti zong kha van chim chih ka duh. I a budget belte tu hi cu one command one budget timi cu one budget ti kha income source kha aa khat lo i i atu hi cu theih bantukin ramleng nu le pa le rianṭuantu deuh hi bochan a si tikah a khakha phuai cu phuai hlei sari hlei riat cu kan um i phuai hlei sari hlei riat chung ah khan in fund van kawlnak kha a tinhar kha aa lo kho lo aa lo kho lo phuai kua hra kha a har deuh ngai dirhmun khi kan si. Mah kha phuai kua hra a har deuhnak hmun a simi kha Chinram ṭhiam si ralhrang a van luh ah khan cun in vei mazei hmanh nih kan ngaithiam kan ngai kan ngaihthiam khawh ding ka sawi lo. Cucu Chinram pumpi huap khan in khuaruah kha hau ṭhiam. Cun one budget timi tu kha cu voi le khat ahcun hin kan ti kho lai lo. Mithiam pawl nih mah le khap tawk, mah le ti khawh tawk timi formula te khan van kan chuah te lai i mah kha formula khan in a kal te ko lai tiah ka ruah. I one command belte cu atu zong a kal peng ko. CNA command nak si ko khoi ka ral lo nak mo paoh ka cu ning le cang deuh in tu hermi tete le rem hermi tete van rem deuh tu ti tu ka cu um si le an hei rem lengmang lai i thil timi cu voi khat tu ah a fel di kho lo cu a tha di kho lo rem le chap cu hau peng cu atu cozah pi hmanh a timi hmanh nih he an rem peng cu America cozah pi hmanh khi parliament ah an tuah ciami ka voi hran rem voi 20 an chap khoika cozah hmanh kha ka um peng mi si i vei phi khen ruah ding si lo. I budget kong zong ah khan cun in a buai lai tiah ka ruat lem lo. Command one command timi cu atu zong ah kal cuahmah ko cang ee ti kha ka van in leh khawh tawk siseh kha ka lawm tuk. Siseh kha update kan van tuah lai pakhat te ka van peh ta lai i atu ah Chinland Council timi pi kan van i timh kan van au cuahmah mi hi cu hlan zong ah timhtuahnak ngan pipi kan nei nain kan fail lengmang mi thil kha a hon si i hi thil hi fail ṭhan sual si law tlamtlinh sual hlah usih law teh hi pin lei ah zei bantuk in dah kan ṭhut dir lai timi ruah ciami pawl khi a um maw? Kha pawl tu kha cu ruahnak cu hei chim cio cu si le maw? I kanmah khi CNF kan pu le pawl kan thi hruai ni ah khan in ve plan A, B, C ti khi um cu. Um cu. Ca cu ni kha pawl kha cu kan duh bikmi cu ralhrang hi tei hrim ding. Ei ralhrang uknak kum 70 a kal cangmi hloh dih cikcek ding a loh hlan vialte cu ngol si hlah seh ti kha si ko caah khan kha bantuk planning 1 2 3 4 kha cu felfai te um ko ee. Cu belte cu 4 5 ti lei tu cu cu zapi nih hnatlak khawhmi zong a si men lai si lo men lai. Sanain rian nih a herh a ti cang caah khan in nam in a um ko lai. A ngol hlei lai lo. Nam chih pa chih a si ko lai. Ralhrang kan tei tikah khan a va di ko lai. Khakha cu ruahmi si ko eh ti kha kan leh khawhmi siseh kha ka lo. Siseh tuzan kan biaruah a nuam update kan van philh deng. Update pek ding ṭhahnem nawn neih dawh kan si. Aho tla zoh ah hin a mit hmai ah hin update a cuang tiah cun Meli si cuang. Ha. Ha Meli nangmah seh. Na cal ah dola tar ko he ti zoh bak hin. Seh, tau ta kha ka van update lai i. Uh, Stephen Thang dollar 100 Zophei dirkamhnak caah Aibur khua si. Cun Alian Uk Thang dollar 100 CDF Zophei dirkamhnak caah Darvang dollar 100 CDF Zophei dirkamhnak caah Hrang Tin Lian Khuabung dollar 50 CDF Zophei dirkamhnak caah Suivang Sallen dollar 100 CDF Zophei dirkamhnak caah Chan Uk dollar 100 CDF Zophei dirkamhnak caah Chan Uk hi Bualtak a si. Mah bia kha update ka van tuah khomi si seh law lunglawmhnak tampi ka nei pumawi. Kan kuvin beng ta hna usih Pi Chan Tun cungah. Kan i lawm. Ah, yang yang zong hi a lang ve ko eh update. Yang yang. Ada ka? Update ding um ti ṭung lo. Oh. Update ding um. Zeitin la sing. Na mui Ah, lang. Tunai kha sama sama Miley sui kha um har tuk ti. Um ma nangmah nih van ti lolo ko cun kei cu nungak ka si tikah khan bantuk nak khan hi na tung no tete ne ba bantuk kan update ah khan an i nuam ka ti le ka van hoih piar ko kha. Nutung no update hi a thli tha te. Kan i lawm. Asiahcun Pu Alec te na nei maw? Ka van nei rih lo he. Eh, kha siseh Australia lei kha rianṭuan pah kan si nain. Na aw na mute kha, na aw kan thei lo. Hena seh. Elo pakhat te a vun i chap rih ko kan nih lei cu. Nu pawl Melbourne nichuahlei nu pawl kan fale zenkuan ca i kan khawmhsuatmi chung khan Pi Zai Doi Hriphi dollar 50 mah te cu update tuah awk ka nei thaizing lei tu ah khan tuah ding tete a vun um ṭhan te lai timi te kha vun chim ka duh tampi kai lawm. Kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk ee, kan in upat tuk ee. Na van kan dirkamh tuk ee. Siseh, a si ahcun Pu Thawng na nei maw? Update. Pu Thawng hi cu Kha a si ahcun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi kan vaurawng phei cu kan tling cang maw thonghra? Kan tling cang timi thawng rak ka thanh te law kan tling sual ahcun. Asiahcun puk atu lio dirhmun in nangmah bia kan van ngai ta rih lai. Ah caan hi kan van kalpi pah i Time pawl le pine pawl dirhmun cu kan tuan deuh ah khan tlawmpal na van com chung cang i tulio kan dirhmun in kan raldohnak hi uh, kan tei dengmang kan tei dengmang kan ṭhuat cuahmah ti kha kanmah lei hmurka in kan chim i anmah lei hmurka in cun nemmam ti kha si peng ve tikah khan khakha cu ral le ral aa domi cu a phung si. Hi asinain a taktak kan dirhmun ah hin ralhrang hi zeitluk in dah kanmah lei kap nih kan det hna an dirhmun cun hriamtlai pawl kan cawlcangh ning taktak zeitluk in dah kan ṭhawn cang timi te kha nangmah nih update herh ning van kan pe ta law. Ṭha tuk eh bia na ka halmi tete hi a point tete na ka hal le ka lawm bak si. Ralhrang lei i an media pawl nih khan cun in an pu le pawl cun hei fak hna le silo le silo mipi hlennak bia le hla lawng te cu khat lak cun hei chim ve. Zeitin dah an chim ti si a nai zei dirhmun an phanh cang ti si a nai i Tanhlen i Tabawa Dia Yeita timi phungki pa nih NLD i an nazaka Ucuci tin u a ton co. Atu buainak vialte hi ee Dosu nih hin in telpi hna hlah selaw, thlauh hna selaw, a dai ko lai ee. Ralkap pawl zong nih hin tin in an ti lai lo ee, anmah kar zong ah remnak um lai ee, a va ti cu. Mah khakha vai ah zumthla niriat ah a va kal i va chim cu. Nizan ti ni mu zumthla niriat ah. Mah khakha a va kal hlan ah khan in Min Aung Hlaing nih Dudia un ci cho pa Dudia bu chu ci su thut le zapi le Khin Zaw U nih Daw Su ka voi hnih an va ton cu. Meithla bai ah meithla 27 le zumthla nili an ton cu. Mah kha an tonmi hna kha annih cu Daw Su umnak thawnginn an va kal tikah khan in an mithi le an lalang pawl he cun in civui kal cu kal hna kaw an lang tuk cu. Mah kha veng le sang le veng nih an hmuh dih ko hna cu. Ama cu pi zong cu tu kha Zawme lung na khan in kan kal lo ee tiah aa pheh hoi cu. Ai Kawl pawl nih Zawme lung kha vei capo in seih tawnmi kha si le. I kha hoi hna an van cawlcangh mi kha an i phe ko zong ah khan in phungki pa kha Kawl ralkap nih phun phun i a hluan themi pa si. Mah kha tabawa yeita i an phungki pa buchuchi tinu a va tong pa kha. Cucun an sining cu PDF hi an tei ti hna lo. Zeitibang hin tuah khawh a si ti lo ti khi fian cang ca te khan rak chim mi a si. Kha hoi na kan chim duh ṭung lo an media an thu lo peng ko cu ta. Ma cu point pakhat na. A point pahnihnak ah Taluk hi Taluk cu a hngatchan bikmi saka um thiam lo kita. A ti awk theih ti lo tikah he hi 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 ka vei pa hi ka me ka minung pa hi vei uite ar ta hlom in pen hlok cang lai hi ti a thinphang tuk le kan hnulei thlaruk chung ah voi kual voi hra cu he tiah tha le zaang a lak pi hna le zei hlei cu chuak hlah kaw miupai maha mei phuai thum poi anai a tonter hna kha kha meithla di lai te kha kha tonter hna le miu pai ma mim ne bia hman an ruah duh lo kha vaya tu e mu kha thlichia hran hnu kho khan sa ko mu ma ka tu khu pin kan chei pi wan ti chang kha an ton mi man kha zei man a phi chuak lo a mual pho chik chek ko kha tuluk zong hmai chia ko kha miu pai ma mei phui thum nen ti ko kha ta zei man chei pi kan du hna lo a federal in hei ti ve zui ko puai in hei ti ve pi thong su si si den ti ro ro long te kum som sri li long te an bia pakam kan ngai huam lo hman sala tuluk hmai kha lo kan kal an ti ko ta Cucun anmah nih an sawm kho ti hna lo an pupa Taluk cu kan sawm piak hna lo an va ti. An pupa Taluk nih cun a sawm hna lam hai kha lo in kha phoi thum le ton hna cu Maingla ah khan. Cucu zeitluk dirhmun an phan cang ti khi anmah tein cun an i phuang bal lo kum 70 chung. Kha an cawlcanghnak na khan za za a langhter ko. Za za langhter ko. Ma cu point pahnihnak. A point pathum lakah tu cu miupia taipui an ti khuachung papo kan ṭhuat cang na cu. Rengkun hoi na cun ṭhuat tuk hna cu tu khi Rengkun ko khi tu khi cice cu taipui khi. Kawl ralbawi hlun pawl Kawl ralkap a ṭan tukmi a nai i hlasa thiam Lili Naing Jaw ti mi si. Kha zong an fim ko kha ta. Cun in hi anmah lei U Tin Lun an ti atu i Kawl ralkap a ṭanh bikmi pa mah zong kha kha an chin ko kha ta. Cun in Bu Chu Un Tun anmah lei vawlei cung i ramkip i palai kalpiak dihtu hna Bu Chu Un Tun le atu pa te Bu Hmu si inn cian hril ko hna kha ta. Anai i Min Aung Hlaing i Election Commission Zuaiko tuahnak i Dutiya committee okatha commission okatha Dutiya okatha saka hmuncho saka ma zong ka kha anupi sabawi sele eh ne pi ron thli te kar tung ti le an fim ko kata te khan in an fim mi hna he tu hi zuruk leng an phan cang zuruk leng miupia miupia tai poi tu mi pawl zuruk leng an fim cang ta Anmah ralkap he ralkap pension la he anmah supporter a tuahmi ciah khan yi kan ti lai maw? Anmah ralkap nih dirhtermi party pawl khi tampi cu phaisa pek in dirhtermi hna hmapung tinmi pawl khi atu hmapung tin mi party khi zui ko puai lut ding in hmapung a tinmi hna khi party som ruka som sri an sin te ruk lawng te anmah nih phaisa fial phaisa pek i party hmapung in tintermi hna lawng te Mipi lei in pakhat hmanh na tel lo. An i tel hmanh ah pahnih pathum te kan si kutdong rel panga an i tel lai lo. Ralkap pawl nih fialmi lawng te kha pawl kan sin thluahmah na cu. Atu cu kha pawl man ka Rangoon ah a dang khua an um ngam ti lo. Naypyidaw kan tlik dih cang kha an nupi lam fale he. Cu dirhmun an phan. Cucun kha bantuk tete nih khan in ralhrang zei dirhmun a phanh ti khi chim hau chim hau lo si. Tucu Naypyidaw na rawn di ko khi Naypyidaw man khi tu khi ni ka an ṭhuat cang ko khi. I anmah ralkap hrimhrim ka tu khi ral do duh ti lo cu. Ana i Sitawng tiva i na chuah le i na tangun tai kuai kha voi khat ting ah Kawl ralkap sakhan panga an ting hna kha ta. Kawl ralkap 60 leng an thi kha ta. Zarh lawng sari kha. Na tangun tai puai ti sila ei Kawlram pumpi lin hin an hin ko kha mah tai puai ah khan. Makha le makha tai puai i K K KNU le an ralbawi pa trin sa sin lim puai tu mi kan an rak thei ko lai dah. Kar hi man kan tim ti lo an moral tla cang. Hi vial an thi. Anmah le cu kanmah le pali kan thi ve nunnak kan pek ve ti. An moral hrim ka um ti lo ee. An sakhan panga hi ni meithal van puan hawl cangka khan an tliknak lam ca lawng khan kah i an tliknak ding lam awn paoh cu tlik dih kha si ko ee ti. Cucu ko cun kan kah hna an ti. Mah cu pawl dirhmun cu an si cang. Cucun atu hi Sagaing Dain hrawng Magui Dain hrawng ka zoh u law sakhan pakhat nih an kahmi khi doh an tim ti ṭung lo. An tli dih ko khi te tlik in an tlik tak hna ka te. Mah cucu dirhmun cu an phanh ko mi kha zeitluk an i pheh zong ah mah kha mipi hmuh si ko. Cucu mipi lei in nan lung thawng seh. Zei dirhmun na kan phanh ti zong ka van i fiang chin lengmang. Nunnak kan thapmi hi, thisen a luanmi hi, neihchiah chawva suingun kan pek kan chanmi hi a kal uahmah. Tipi lian in a lian, kham khawh si ti lo. Hi ralhrang nih kham khawh si ti lo, a pa in pa chih cang. Zei dirhmun kan si lai? Thing cung i ui tlak in ma kan tlak lai, chizawh tlak in ma kan tlak lai. Ma khi khi tu cu an ruahmi si cang. Ui tlak in tlak si cu ne a kiak dih ding khi si. Zeitin kan tlak lai, zeitin kan soh lai ti lei khi an si ma cu atu lio i U Ting U an va tonmi le Daw Su an va tonmi khan a fiang tuk. Taluk an i roihmi khan a fiang tuk. An tlaknak ding lam in kawl ko cang hi. Mipi doh zong kan tim ti tung lo. A cu bia vialte cu pakhat an media nih chim lai lo. An media nih cu li le hruhrawl lawng te cu zat kan thah na cu zat kan non hna an ti. Nizan ti ni lungkhar ṭai pui ah hi zat hi an thi e. Hi zat hi an meithal kan lak e tiah Kawl media nih cun van tar cu kan i chuah tuk. Nizan L4 tlang an ting paih lio i kan tingmi hna meithal a ti. Kan chuhmi hna a thimi an ti. Li le hrokhrawl lawng te. Ka bantuk mipi hlen sasaw kha atu chan IT chan ah i hlen khawh si ti. An hlen deuhdeuh mipi nih an fi deuhdeuh. Ma cu dirhmun cun si ko eh ti kha ka van i leh khawh tawk siseh kha mipi lei nan lungṭhawng seh nan ralṭha seh kan rianṭuanmi a theipar um hmual a nei ma cu te cu van van chim ka duhmi cu si ka lawm tuk. A ni lawm taktak mipi zong nih lunghmuih taktak. E a na bia ngaih hi cu a nuam hrimhrim ko. Uh, information tlawmpal te van in hal ning law na theih hi ka atu lio kan dirhmun in mipi nih van theih awk theih kan duhmi si lai fiang i kan theih khawh lomi na theih na theih hi ka zumh pa i uh, atu i vice chairman rak simi Pu Van Ṭhio uh, dirhmun hna hi atu khoika dah ani hi a dirhmun a si timi te kha amah pumpak te kong kha ka van in hal ta duh ko eh na theihmi um ahcun. Sa tak ngai sa tak ngai hi hi si Laimi hi cu kan Laimi sinak te khi um hoi le bia hi chim awk he a ṭha hnga maw ṭha lo hnga maw ti ruah zong khi tampi um. Hmanhsehlaw tutan cu ralhrang ralhrang he i thah i nawn bak sa ko i kan khua kan ram zeizat dah khangh zeizat dah thisen in kan chuah cang zeizat dah nunnak kan lak cang ti hi a um tikah hin bia hi i sum a fawi ti lo i sum khawh a si lo chim a hau phuan a hau Hi hnu ah hon kan tei hna selaw zei dirhmun dah ram le mipi hi an kan phanhter lai ti ruah hin in ruah ngam selaw ti i nung mi thling a za hi reru minung hna nih nawl van ngei in cozah van sin ha selaw a zei liangluang a zei zat liangluang na kan hrawh kan thah rih hna nun hmanh hi nun phu a si ti ma si hnga a si ti hnga ma si ti hnga lo ti zong khi ruah awk in um hi bantuk minung nihin nawl an van neih ahcun hi na bantuk minung nih tei in an kan um si ahcun Kawlram pumpi cu kan nung in kan thi si ko nun bu in thih si hi ralhrang kan i teiter ahcun ma cu a zei hlan ah van chim ta ka i kan puvan hi kei a detail cu ka thei tuk lo Hmanhsehlaw NLD lei le mipi ralhrang lei in fakpin au lo, fakpin bia chim lo. Mi hi cu kaa lawm lo ngai. Chim ko ding si. Mipi zei dirhmun na kan phan? Kan khua kan ram zeitluk in an khangh, zeitluk in an kan thah, an kan nawn, zeitluk in thisen in kan chuah. Zia hi pi ha sum. Zia aw a chuah ve lo. Amen ti ma hi hi. Amen me pek ve peng ko. Silol a ti tuk maw? Kan ti kan ti ti lamang uslo. Hi tluk a chiami uknak tangah hin maw? Te chim fapar kan um ti ko lai cu cu zeitin dah ruah ve? Kan te chin kan fapar le mi hin rak tuar kho lai maw? Hi reru minung pawl le hi reru cozah le ralhrang pawl hi. Cunin awan a chuah lomi cu poi ka ti tuk ti te kha langhter ka duh. Umnak cia cia cu ka thei lo. Ma cu te cu kan leh khawhmi si seh ka lawm. Ah, ka lawm taktak, ka lawm. Si, ah, tuzan na bia ah, uico tlak le chizawh tlak timi te hna kha van ruah kan nih pawl nih cu a ruah awk zong kan theih bal lomi si ma ka. Kawl ralhrang pawl uico tlak man tlak lai ma chizawh tlak man tlak lai ti na van timi kha. Khate hna kha biathuk taktak. Ruah kan ruah khawh lomi, kan hei phak khawh lomi bia tampi na kan ruah lai. Kan i lunghmuih taktak ko. Se update kan neih si le update kan van tuah ta lai i tuzaan hi donghnak le kan van kal pah cang lai. Update kan neihmi kan tuah dih in Pu Khok Lian nih a herhmi zapi sinah biacah a van kan chimh lai le cucun tuzaan hi yang yang nih donghnak kan tuah piak lai. Kan far le hi an dam lo tuk i hlasak hi kan van pek hna lo. A rak kan zohtu mipi tu nih rak kan theithiam ko u. Cun a kha thonghra kan tling ma tling lo ka thei lo e kan tling deuh rua lo e zia kan daithlang mi sing ha van ṭang deuh tu law thonghra kan tling ti van thanh te kha tu zan ah thanh kho zu ṭha tuk nain update kan nei maw Pu Alec? Pu kha te chu ai du ko rua he tu he a kan follow rih lo mi nih khan atu a kan zomi chungin a kan follow rih lo mi Vaurawng page kha thar si cha khan follow rih lo mi nih khan van follow law ding ko lai. Update pakhat te ka van nei chap. Uh, si ka hin Pu Sui Mawng si Leitak khuami si. Dollar 150 van thawh ve. Kan i lawm tuk ani zong hi tho tawn mi si. Kut bengh piak hna sih. Lawm. Sama Meli na nei maw? Hmm. Yang yang na nei maw? Nei lo. Okay. Tuzan ca khan cu tuzan kha ṭhahnem nawn update kha van tuah. Eh, thaizan ah ni chia i. Ah, puk nangmah seh. Na siaherhmi kan in hal lomi chungin biacah van kan chim law. Cucun tuzan hi cu yang yang nih donghnak kan tuah piak seh law. Siamah Meli hi a dam lo tuk buin hi aa hnek hi hmai zong ka khah lo ngai. Siseh, siseh. Te donghnak lei zong kan van phanh pah cang i i a kan zohtu ramchung ramleng mipi vialte cungah lawmnak bia hi kan chim ka duh. Vaurawng te hi Chin miphun politic taktak kan i ceihnak le kan i ruahnak kan nu kan pa vialte zong nih saduhthahnak phunphun an chimnak hmun si caah hin tha rak pe cio ko u law ti te kha mipi lei ah zaangfah nawn ka van in duh hna. Atu i kan pu Bawi nih ti lengmang bantukin in follow tu atu zong cu thonghra cu nan tling cang lai le ka zumh. Atu zan theng tein tling selaw ti hi kei zong ka thlacam lak si ve ti te zong ka van chim ka duh. I tuzan bia kan i ruahmi Zophei CDF ruahnak petu pakhat ka si caah khan in Zophei CDF kan fale pahnih ṭhu ding an timi kha an line ṭhat lo ruangah keimah kha porta van ka suai i Pathian nih damnak le ruah khawhnak zong caan ṭhan kan pek i ma cu ruang te cu ka hon ṭhutmi si keimah caan si lo kan fale Zophei CDF in defense tlaimi le Council i nu lei tlaimi hna an caan si an line ṭhat lo ruangah kei kha anmah ai ah kei ṭhut kha si ko. I biaruahnak phunphun nan kan ngeihpi i kan i lawm taktak. Phaisa thawhtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan thawhmi hi kan ram, kan mipi ca si. An min cu Zophei CDF dirkamh ti si. Zophei ca kha si lo. Lungkhar tlang i ral a domi hna vialte khi phuai sari in CCNA nih kan hruai ko khi. Atu an hmachon cuahmah, atu zing an i kap ka ti kha. An i kap cuahmah tu hi zeidah an lawh ka thei rih lo ka hin ruahnak a kawhmi. I mah cu ca cun si. Cunin CDF timi hi Chinland Defense Force ti si. Chinland Defense Force ti si i Zophei an dir maw, Thantlang an dir maw, Hakha an dir maw, Hakha Defense Force lo. Chinland Defense Force Hakha si. Thantlang Defense Force lo. Cu bantukin Zophei Defense Force lo. Chinland Defense Force an i ti hmasa dih i Brekete te khan Zophei, Thantlang, Hakha ti khan in pengtlang pahlei sari an dirmi an si. Chin ca lawng te an si. Chin ca lawng te an si. Chinland Defense Force an si dih. Anmah le area cim te i a vei khan hot tik i nang ka hin na dir lai aw ti i hmunhma lohma van i pek te khi si. Mah zong cu lungthin vei deuh in lungthin pical deuh khan ruah hau lungthin bi tein Thantlang ca lawng an ṭuan rua Zophei ca lawng an ṭuan rua ti ma rak ruat sual lai ci. Ha kha ruahnak pawl kha cu khi generation Z ah hin cu ni chok tuk si cang. A luan cia mi kum 40 hrawng rak ruahmi ruahnak si kha kha. I cu bantuk tete zong cu mipi lei ah thil umtu ning van i fian deuh ding khan van chim ka duh. E, a dang cu tampi chim awk ka nei ti lai lo. Tuzan kan i chimmi tuzan kan chim bantukin in Kan lung ṭhawng seh, kan tha tho seh, kan lo hma a kal cuahmah. A kal ning khuaruahhar si. Khoika ram hmanh ah dothlennak kan tuah tikah tlawm bik kum riat kum hran rau dih. Kan nih cu kum hnih ah hin pei hi kan lim deng hi mah zong cun nan lung ah fiang seh. Khi American pi man khi an pi tuin sit khi kum riat an rau ta kum sui kum riat an rau cu. Cu bantuk na tlawm bik kum kua kum hra in kum kul som thum an rau dih an rau dih. Kan nih cu hi atu tan i nui u to hlan yi ti si hi dothlennak hi kum hnih te kan kal ko nain kum hnih hmanh ah hin in khi kan lo hma poi tu hi kan phanh deng hi mah cu te zong cu nu le pa ram chung ram leng thawngpang ngai kho lo mi nih nan van ngaih khawh lo hmanh ah ngai mi nih kan ngai peng ko hi cu dirhmun kan phan hi ti kha van i nolh ṭhan ka duh nan tha tho seh atu i lungkhar tlang kan do mi hmanh hi a donghnak tiang kan do man lai lo ka ti ko cu kei cu tu hi tu tan cu tu hi pumai van chim bantuk khan in ui tlak in tlak khan ti tok i chizaw tlak in an tlok nak ding caah tu khi lam an i sial cu tu khi ka kan chim duh nemmam lo cu kan thei dih ko hna cu mah zong cu mipi nih rak thei u Sizaw cu zeitluk thingtung sang in tlak zong khin a ke lei tein tla lai du a ke a khong lai lo pakhat hmanh tlak thiam cu ui belte cu tlak thiam lo hi ka cu tampi ka fianter ti lai lo mah ka te dirhmun kha tu kan kawl mi si mah zong cu mipi nih van thei u Ti ka ti duhmi cu kan lo hma kal ko ee nan tha chia hrimhrim hlah u law. Cunin lungthin kaupi kan chiah lai. Chinleng Council van dir lai rau hlan ah Chin cozah um lai. Chin cozah tangah Chin Kakuai Wunci pa tang um lai. Chin Kakuai Wunci tangah ralkap an um dih lai hriamnam tlai papaoh. India ram hi India ram hi India cozah pakhat tang ah hriamtlai phu 30 le phu li num phu sari num cu an uniform zong aa lo lo an zei zong an lo lo an meithal zong aa lo lo thei zong an thei hna lo cu India ram i hriamtlai 30 le phu sari ummi cu anmah le anmah nih kap ti kan thei bal lo India ram kum 70 chung ah hin in Cucu kha pawl ah khan mipi nih hei va thiam va hngal ter ni kap lai na zei lai ti va ti hlah hei chim len hlah Khi hruaitu pawl khi nangmah keimah nak in thil let tha theimi an si. Remdaihnak zong tu an thiam. Do zong an thiam. Ṭhancho zong an thiam. Kanmah bantuk luklak pawl nih ka khin va ṭhu ka khin va dir ti khawh ding minung pakhat hmanh an um lo. Mah zong kha ningzah kan theih pah a ṭha. Ka cu va dir lo ka cu va ṭhu le hei ti phun saza hei tuan tim phun. Ni chuak tuk si kha bantuk zong kha kan chim ti lo a ṭha. An thei tuk. Chinleng kong si dir lai, Chin cozah dir lai, Chin unci pa tang um lai. Mah cu tang ah cun in hohmanh nih ṭhutdir ding ah ready an si dih. Hohmanh almi an um lo. Mah belte cu mi bu bu khat na maw ningcang lo in ka hruai lai a ti sual ahcun in min Aung Hlaing doh bantuk kan doh ṭhan hoi ko lai. Keimah zong nih mah cu mi bu bu khat nih tes mipi tes phoh in amah duh ko in amah pumpak hlawknak ah a kalpi mi bu um sual selaw keimah zong nih ka doh colh lai. Nangmah hi Laimi a phoh pian mi minung na si hi. Chinmi na kan phoh pian i nangmah hi selaw kan ṭhuat hmasa i ti keimah hmanh hmai ka sa colh lai. Mah cu aho paoh nih ruah cio mi si keimah lawng si lo. Cucun kha bantuk luklak ah khan in kan buai awk si lo ti zong kha van tel chih ka duh. Cucun tuzan i bia van fun ka duhmi cu tutiang kan lungrual ning a ṭha. Ramchung ramleng kan ṭunṭi ning kan ṭanṭi ning zoh a dawh tuk. Kawlram pumpi tlangcung mi vialte nih an kan fak an kan lawmh. Kawl pumpi zong nih an khuaruahhar ko. Chinmi an lungrual ning hi cu aw an ti zohchunh awk tlak an si an ti. Kawl lak atu kan lar tuk. Ma cu dirhmun kan simi te cu a zohkhenh le a conglawmh zia ti hi thiam hna u selaw ralhrang tei cikcek tiang hin kan kal ṭi hna lai ee ti te kha donghnak ka chimmi siseh kha ka lawm tuk cu vial in. Cu pei man in bank asa a nuam taktak a nuam taktak dongh hi tuzan van ngol ding hi a pam ngaingai. Ci caan ṭha caan rem kan zoh ṭhan lai i tuzan cu kan i lunghmuih bak hi. A dang kan siherhmi pualek a dang Emily Sui yang yang um ti maw? Um ti lo maw? Okay. Cuti si ahcun tuzan kan donghnak tuah ding yang yang kan sawm lai. Ka siaherhmi pakhat ten ka chim lai. Oh. Pahnih in pakhat chim law pahnih chim. Tlawmpal te lawng ngai duh le. Mah ca khan like follow te khat van kan tuah piak u tu zan hrimhrim ah van tling seh law ti kha ka van duh tuk le follow tuah ri lo mi nih khan kan van nolh ṭhan ṭhiam ṭhiam ko la follow rak kan tuah piak rih ko. Point Pariat hrawng lawng aa duh rua ti minung pariat hrawng lawng. Oh tlawmpal te lawng bak hi ai duh eh. Keimah nih voi hnih voi thum hrawng van tuah ok ṭha seh law ka tuah la le tling ko ding bak khi sia voi khat tuah pin a ṭha lo le si ko. Van kan tuah piak ta u law zaangfak am van nawl ko hna he. Um, atu a donghnak ka van khar chung te ah hin van kan tuah piak ko law cucun um, mangṭha kan van i cah hlan te kan zoh ṭhan la. Siseh law tuzan follow tuah dan kha a thiam lomi pahnih khat te kha an um rua le van fian ta hna. An kan Atu atu kan page ah khan nan lut la le nan van lut la le ka khan like timi te like tuahnak te khum la le bak khan like khan nan pek la cun tahchunhnak ah khan notification ah a rak lut la le makha notification nan Facebook i notification a hong lu ah khan follow timi a donghnak te khan a cuang la le nan hmeh la kha hmeh te lawng bak ka a har bak lo a har lo rian pipa si lo thlan hri puak i tuan awk rian khi si lo le khi hi tete nan ti la tia ka phone ka phone cu ka Minung pahra bak kan in thang hna minung pahra. Pahra te lawng ai duh. Minung pahra te lawng. Kan hngak ta ko hna la. Kan van in hngak ta ko hna la le. A har bak lo. Khai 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 ka van Khai pahra cu atu a thumi hi khoi. Zakwa le ti kan si le. Oh hey zakwa le 33 kan si le. Follow tuahnak kan hmu lo an ti hi. Follow tuahnak nan hmu lo ti amah Vaurong page ah khan van lut u law amah kha a profile ka ti la ti mah kha van zoh law mah khan a kil lei te si lo si le a tang te khan like timi te kha um la le mah te kha mi khi van sa ko. Kha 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 Fek hi cu zeihmanh hi a ṭhami um lo le rak fek duh hlah. Uh, okay, a tlawmpal te lawng bak ai duh le kan van ik. Oh, eh, ya. A tling ma um rih chikete a tling ma um rih um rih a tling a tling sia cun puk nih thil mi te ka nei ti van chim ta rih ta seh ah a van hlei la ah kan lawmh Ah, ka van i lawm tuk ve. Mah cucu follow atu atu thong hram van tlin mi cu tuzan teng te tlin tikah kei zong ka lawm tuk ve ti kha lawmnak bia van chim ka duh. E pakhat van chap rih ka duh mi cu pakhat te te khi si e. E tu cu time pasarih le pine pasarih kha thawng tuk in an kalpi cang i time pasarih kawl lakah khan in kawl timi te kha a hman zia kan thiam ka duh. Kawl mipi le kanmah hi pakhat hmanh aa thlah ding kan si ti lo i kan karlak ah ti zut lo ding te khin in bia le hla zong vorh thiam tak hau. Kawl ralhrang pawl khi ralhrang pawl media khi maka khi a lihmi cu si. Kawl media khi a si lo maka Kawl ka ti sual tikah khan in a then zia kha zaangfah te nan van ka thiam piak lai ti te kha chim ka duh. I Kawl ralhrang media nih khan in lih le hrokhro lawng te cu chimmi si. Kawl mipi NUG ṭhihruainak tang ummi PDF ṭhihruainak tang ummi Kawl mipi vialte kha cun hmunkhat te kan kalṭi kan kalṭi ning zoh aa dawh tuk. Ramchung ramleng Chin mipi le tlangcung mi vialte zong nih kha Kawl mipi kan unau pawl he kan in ṭanṭi thiam in ralhrang kan tei hrimhrim a hau timi te kha biachim holh rel le khuaruahnak te kha kan van thiam cio ding te kha ka philh sual i van ten ṭhan ta ka duh kha ka lawm tuk e cuti cun na van ka chimter ṭhan i. Siseh, kan i lawm tuk. Kha, thonghra kan tling. Yang yang kut ah van chan phot ko usih. A dih a um ek. A nom ning he tuzan caan ah hin cun keimah he ai nuam cang ka sala ka rak tho lo deng mang ti hau. Kai lawm ning hi ca van zuan ta i van lam ta hman khi ka ngam ti hau e. Ah kan i lawm tuk ah mipi nan thazaang peknak hi a sunglawi bak ko kan ni cu kan chim cia lang bang in Vaurong cu mipi thazaang in a dirmi a si tikah hin kan thazaang a tlawm si le mipi Vaurong i kan thazaang a tlawm a si ah khan cun mipi kan thazaang zeitindah an kan tah ti si ahcun Vaurong in khin a tam u kan tah tikah khan mah tluk kan van ṭan rualmi a zarh hnih hmanh tling lo a zarh khatnak si rua ti pu mawi thonghra tlin hi mah khat tluk i kan van ṭan mi hi cu a zeitluk in hla Laimi Chinmi kan lung ai rual timi kha tampi na rak lang e kan i lawm taktak khi si. Bawipa nih thlaw in chuah hram hna seh timi zong kha van chim chih ka duh. Le tuzaan hi Pathian nih caan ṭha kan pek i kan rak ṭhu kho. Cun ka hin ka pa Khok Lian a rak kan ṭhutpi mifim pawng ṭhut hi cu fimnak tampi rak i chap khi si theihnak zong kaupi rak i chap khi si kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nun khuasaunak in pe seh law ram le miphun caah siseh mi vialte kan caah thluachuah phurtu si zungzal hram timi kha van chim chih ka duhmi si hmailei zongah zeitik caan hmanh ah ram caah siseh Pathian caah siseh mipi kan dihlak caah siseh a pel lo tein kan herh kan tinak zawn paoh na rak ṭhu zungzal i kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlaw in chuah hram seh timi kha van chim ka duh cu lawng si loin tuzan Vaurong ah rak ṭhutu U Alex siseh, Pu Mawi siseh, Pu Thawng siseh, Thiama Maili siseh, midang dang an dihlak zongah kan i lawm tuk hringhran. Zan fatin te miphun caah an i peknak hi a mak tuk. An ti tawnmi cu zeitindah Vaurong nan ṭhut ah khin na voikhat te voikhat te hrawng rak ṭhumi nih khin an a zoh in kan in zoh hna ahcun ziah hme okay zei ka ti hnga zei ah khan kan rel theng lem lo an ti okay a har tuk deng khan kan ruat lo an ti asinain voikhat te kan van ṭhut na zi pahnih chung hna live kha a si ahcun cawl lo ting deng tein an ṭhut khawhmi le zeitin zeitin dah nan ṭhut khawh ti hna kha an kan hal tawn le ka ti tawnmi hna cu dawtnak nih cun zeihmanh a tuar khawh lomi le tuah khawh lomi um lo cu te hei ti tawn hna le ka chim duhmi cu zan fatin tein mah tluk in khin rian ṭuan chun nitlak rian an ṭuan bu ah rian dangdang an an ṭuan dih hnu zongah chungkhar ca i an tuah dih hnu zongah khin thaba le harsa taktak in an rak ṭhu hna i cu ahcun an vuivai bak lo zeitluk in biachia chia nan ti hna zongah comment chia chia nan ti hna zongah hin an an let bak hna lo nangmah khi van i siter ve hmanh a fawi lo cu rian tahchunhnak minung cu ahohmanh a tlamtling thlumi kan um lo le a caan ah cun chungkhar kong in maw si lo ah pawngkam thil kong in maw harsatnak kan rak ton caan khi um cio le mah caan i vaurong van ṭhut i comment ṭhalo nawn hlah i mi an comment ah kan va care tuk lem lo na tein mu a caan ah cun mit kan nei ve cu ti mit kan nei ve hna kan nei ve tikah khan thil fawi cu rak si bak ve lo na tein khan cu bu zong cun vuivai lo te bakin zan fatin te an rak ṭhut mi hi upat awk khan tlak tuk hringhran hi hlei hlei i ram dawt hi um lo kan kan chim cia bang in ram caah meithal ai tlaih mi nih an tlaih ko la sinatein Pathian nih pahrang a kan pek mi ai dang cio pek mi thluachuah ai dang kan don cio mi thluachuah ai dang le cu kan thluachuah don mi le kan kan Pathian a kan pek mi pahrang cio in zeitindah kan ram caah kan tuan la timi tu kha a biapi tuk mi si tikah khan khatluk in zangba bu nan rak tuan mi le an rak i hnek mi he upat awk an tak tuk hringhran i keimah pumpak hrim zong an ka upat tuk hna ti kha van chim ka duh Bawipa nih an rian tuan kawlhawlnak ah hlawhtlinnak pe hna seh law hmailei pi tiang zong ah kan ram ca bochan awk tlak si zungzal ko hna seh timi zong kha van chim ka duh mi si nan chuak kan i lawm tuk cu lawng salo a biapi tak tak mi atu zan ah phaisa chawva rak thomi vialte nan dihlak cungah hin kan i lawm tuk hringhran lunglawmhnak hi chim ahcun a dong kho bak lo kan i lawmhnak tu kan thinlung hi hmu la cu an i lawm taktak hi te nan hei kan ti ko hnga kan i lawm tuk tipin in chim ding kan nei lo Bawipa tu nih mu nan rian ṭuannak a hlawhtlinnak in pe hna seh law a teinak in pe hna seh kan Bible cu kan hmuhmi cu hmuh leinak an pek le hin lunglawmhnak a um deuh a ti bantukin khan kan pek paoh ahcun kanmah hi kan thinlung ai nuam peng mah ca khan i hnek rih ko hna si kan ram caah ṭuan rih ko hna usih timi zong van sawm chih kan duhmi hna si Bawipa nih thluachuah in pe hna seh siseh law Vaurong follow a kan tuahtu nan cungah kan i lawm thaizan lei kipzan lei cun arfi zong van rel khawh i ti mu si law siseh law ka thu mi siseh a kan zohtu mipi vialte thlahnak caah chun ṭha mang ṭha tinak caah kan tu tu caan cu kan kan kut pahnih kan thlir hna la ruang cu follow thong hra tlin zan si phone le mang ṭha u chun ṭha u.